Halo teman-teman, apa kabar? Welcome back to my channel. Akhirnya saya bisa menyapa kalian lagi lewat channel-channelan ya. Ini saya mau unboxing nih teman-teman. Ini lagi-lagi jam tangan ya, jam tangan Casio tentunya ya. Saya ini seneng banget dengan merek satu ini karena murah, kualitasnya juga bukan murahan. Oke, langsung saja ya, tanpa lama-lama. Ini dia. Ini adalah jam tangan yang penjualnya satu orang ya, dengan dua jam tangan saya, yaitu satu ini Casio, berapa ini, Casio Aki S800W dan G-Shock AW591. Ini dari seller sama, dan ini juga sama ya, karena pertama saya beli terus ditawarin lagi, kemudian ini ditawarin lagi ya, pastinya dengan harga yang lumayan terjangkau ya, lumayan murah karena langganan lihat ya. Oke deh, sebenarnya ada satu lagi kemarin ya, pas saya lagi nggak punya duit ditawarin, akhirnya ikut jual orang lain, dan kali ini alhamdulillah dapat lagi. Jadi harusnya dapat 4 ya, ini dapat 3 aja ya, udah bersyukur. Oke, apa ini dikasih, oh ada strap ini ya, dipotong dan masih disisakan ya, tidak dibuang. Ini bagus, berarti lengkap untuk apa itu, produk jamnya ya, tapi nggak lengkap sama dashboard sama buku panduan ya. Itu sudah penting ya, ini punya ya sudah tak buang sih pas beli baru. Oh, ini jamnya dari strapnya kelihatan masih kinis-kinis ya, masih berkilau, belajar dikit wajar. Sebenarnya nggak usah dikasih lakban kayak gini, tidak apa-apa sih, dibebet ya. Iya, jadinya bukannya agak susah. Jadi wih, ini jamnya akhirnya bisa kebuka. Mantap banget, jamnya masih cakep ya, masih bagus, kinclong ya. Nggak tahu, nanti saya cek apakah semuanya masih bagus apa atau ada minus kayak ini ternyata ada retak. Ini adalah Casio Wavesceptor tipenya apa, mana ini tipenya, WVA 400J ya, seri WVA itu Wavesceptor 400J. Wavesceptor itu ini adalah menangkap sinyal ya, gelombang radio, dimana bisa mengatur jam secara otomatis. Jadi jamnya itu bisa disetting langsung lewat sinyal radio kontrol ya, istilahnya seperti itu. Jadi kayak HP ya, HP itu kan kamu tidak perlu setting ya, manual, itu langsung otomatis bisa menyesuaikan jamnya, jadi lebih akurat. Karena sebenarnya yang namanya jam dinding, jam tangan, itu seakurat-akuratnya dia meleset, ada meleset sekian detik itu setiap bulan atau setiap berapa gitu ya. Biasanya beda-beda sih ya, ada yang setiap bulan 1 detik atau setiap tahun 1 menit atau gimana, pokoknya ada melesetnya gitulah ya. Itu paling akurat ya, seakurat jam itu perhitungannya dia masih meleset. Maka dari itu ini ada apa itu, otomatis ya, sinkron
sinkronisasi dalam pengaturan jam. Oke, tanpa lama-lama lain malah kemana-mana, fitur unggulannya ya tadi sinkron jam waktu secara otomatis. Kemudian ini ada fitur apa ya, Talk Solar ya sepertinya. Coba kita baca sini, ini tak baca web sector, illuminator, world time, masih ada waktu dunia. Kemudian apa ini, data memori. Loh, ini bisa nyimpen ini nomor HP mungkin ya. Time apa ini, time 10. Loh, ini bisa ini nyimpen memori ini. Saya malah baru tahu ini. Ini Talk Solar, di sini ada tulisan Talk Solar, di sini kok nggak ada ya. Talk Solarnya nggak ada. Tapi di sini ada, di atas ini ada tulisannya Talk Solar, artinya dia itu baterainya baterai cas. Jadi ketika kena sinar matahari dia ngecas. Kalau nggak ada baterainya, kemungkinan kalau ditaruh di pencahayaan dia hidup, kalau di kegelapan dia mati. Itu misalnya tidak ada baterainya ya. Dan ini katanya masih ori baterainya ya, tidak diganti dengan baterai biasa. Kita cek apakah presentasinya ada. Mana ya? Oh, udah ada di sini sih ya. Ini ada high, mid, low, kelihatan nggak? Oh, ke tutupan jarum ini ya. Ini ada high, mid, low. Posisi baterai ini posisinya sudah di high atau tinggi. Full tuh, like. Oh ya, ini juga ada. Ini juga ternyata fiturnya lengkap guys. Ini ada fitur auto lag seperti jam G-Shock ya. Kita lihat lagnya seperti ini. Bagus, dia menyeluruh ya, tidak di apa itu, di digitalnya. Beda dengan yang ini kalau ini di apa, lampunya ada digitalnya ada saja ya. Oh, lampunya hanya di jam digital, jadi jam analog enggak kena lampu. Kalau ini di luar ya, jadi semuanya kelihatan ya, jam analog atau digital ketika kena sorot lampu semuanya kelihatan. Oke, ini kelihatan masih mulus ya. Dan ini ada atom apa ini, plastiknya juga masih bagus. Biasanya kan kalau barang jadul udah pada kertas ya, ini kelihatan masih bagus. Wah, mantap ini. Saya takutnya itu kalau jam Casio, terutama jam G-Shock itu banyak plastiknya, bahan plastik yang dia lapisannya karat, itu pada kertas kalau beli second ya, produk lama. Di sini ada sedikit ini ya, semoga nggak merembet. Ini ada di sini dikit aja. Oke, seperti itu. Saya lihat, perhatikan lagi ya, barangkali ada minus. Kacanya juga masih mulus, sepertinya nggak ada barat. Wah, ini kalau pakai harus hati-hati ya. Ini masih bagus banget. Kalau kita beli jam sudah agak buluk, itu malah makanya malah nyantai ya. Ini lantainya masih ori, ada keterangan web sector dan Casio. Bukannya seperti ini. Coba saya masukkan ke tangan saya, apakah masih muat. Ini karena sudah dipotong ya tadi ya, potongannya oh muat, tapi terlalu ngepres. Ini bisa dimundurin, kayaknya udah oke ya ukurannya, tinggal di ini dikebelakangin, jadi bisa biar agak longgar sedikit. Oke, ada apa aja ya, ternyata lengkap untuk
ininya juga lumenya ada, lume cahaya hijau di kegelapan, dan itu sepertinya cuma ada di jarum jam di angka juga kayaknya ya. Wah, nggak kelihatan ya, kayaknya di angka juga, di jarum dan angka ada warna hijau terang ketika kegelapan. HNL apa itu, alarm. EDM ini apa, 1%. TS time apa ya, stopwatch, headset untuk mengatur jarum manual, jarum apa ini, analog ya, jarum analog. Jadi dia ngaturnya sendiri-sendiri ya, antara digital dan analog. Ini waktunya sudah pas sesuai ya, jam 12 lebih 37 menit pas. Kemudian ini malah jam 12 lebih 38 ya, kelebihan 1 menit. NL apa, kita coba aja ya handset, kita pencet lama, set, dia langsung ke ini angka ini ya. Kita tambahin, kurangin bisa nggak ya, tidak bisa ditambahin kayaknya. Tuh, yang gerak kok malah jarum detik ya. Dipencet ini guys, ternyata ini dia. Bisa dikurangin. Kalau ini dia menyesuaikan ini, kita lihat ini jam berapa, 12.39, berarti ini disamakan, berarti bisa maju mundur ya. Beda dengan yang jam saya yang sebelumnya, yang Casio tipe ini dan yang satunya lagi, itu dia tidak bersamaan. Yang ini apa ya, yang ini kayaknya tidak otomatis bersamaan ya. Kalau ini kok ada ya, maksudnya tidak bisa mundur ya, tidak bisa mundur, maaf, ternyata bisa maju mundur guys. Nah ini 12 lebih 39 kita majukan. Kemudian set, luar biasa. Dan berarti ini untuk jarum detiknya juga bisa diatur ya, diatur di pas, benar-benar pas. Itu handset ya. Kalau untuk wave shifternya atau tadi yang aku bilang pertama kali mengatur otomatis jam, itu saya belum bisa, belum mempelajari ya, itu yang mana ya. Dan itu pun harus ada sinyal wave shifter, tidak semuanya ada. Kata sellernya itu bisa melalui sensor atau handphone atau gimana, itu bisa. Jadi nanti didekatkan smartphone itu bisa narik sinyal wave shifternya itu ya. Oke. Kali ini udah pas ya, 41. Oke, udah pas. Masih cakep banget ini tentunya juga sama ya, ukurannya sama. Gimana menurut kalian? Masih ya cakep-cakep ini jam termasuk unisex ya, bisa dipakai laki-laki atau perempuan. Ukurannya ini bisa dibilang ukuran sedang atau tanggung, kecil bukan, besar juga bukan ya.
Untuk bahannya sendiri ini stainless bagian strap, tapi bagian ini kayaknya plastik yang diwarnai kayak ini kayaknya bukan metal, ini plastik. Untuk ini nih metal, casingnya metal, biasanya plastik ya, ini kali ini metal ya. Entah metal apa bukan ini teman-teman, kalau ada yang paham ya siapa tahu ini di chrome ya, dicat chrome. Kalau tak pegang sih enggak dingin sih ya, mungkin plastik kayaknya, bisa jadi plastik ya. Soalnya ada sendiri produk dari Casio yang biasanya terbuat dari metal, itu kalau nggak salah Lineage atau seri Lineage atau apa ya, Ediver atau apa. Kalau Gisok sih memang banyak ya yang bodinya ini metal, kayaknya demi kekuatan. Ini metal yang warna merah muda, dan di sini dikasih pelindung kayak karet supaya menahan getaran. Ya ini saya jam-jam Gisok banyak part karetnya, dimana lama-lama pasti ada usia, semakin lama semakin ketas, semakin buluk. Dan untuk Casio ini malah cenderung lebih apa ya, karetnya lebih sedikit, jadi malah lebih bisa dibilang lebih awet Casio dari segi umur. Oke. Oh iya, tadi ada telememo ya, kayak memori, apa namanya istilahnya tadi, data memori, bener ya, mana ya, HNL apa ini, oh ini jam dunianya HNL ya, Denmark ke Cina jam ini jam 11:44, mau jam 12. New York, oh New York jam hampir jam 1 pagi ya. Pio GMT London Paris, kita ke BKK. Aduh, malah kalau ini nggak bisa maju mundur ya, bisa maju saja. Oke, ini BKK Bangkok 12:44. Oke, alarm EDM ini apa, oh ini nyimpen nomor telepon ya, ini ada ABC, oh gitu, ada memorinya, misalnya A lanjut, B kita lanjut, C lanjutkan sampai, biasanya sampai berubah kecil ya, yang kecil itu berarti nomor atau enggak, oh sama aja ya, ukurannya berarti sama. Oke, setting, oh ini satu ABC. Terus persenan ini adalah persentase memorinya berapa persen, ini masih sisa 95% penyimpanan tadi ya tulisannya. Istilahnya data memori ya, bukan telememo ya. Kalau telememo kan berarti khusus telepon, kalau itu berarti enggak harus telepon. Ini apa nih? TS itu apa, TS? Dipencet lama nggak bisa ya.
apa tadi TS. Kali plus ini ada tulisannya 2. Oke, kurang tahu. Oke, mantap. Katanya cas. Ini kalau pasaran harganya sekitar secondnya ya, secondnya sekitar kalau nggak salah 600-700. Serinya juga banyak, ada 4 seperti ini. Kalau ini WVA 400J, dan ini adalah ini adalah jam yang dimana jualnya hanya di Japan atau Japan JDM, Japan Domestic Market. Ini ada made in nya Japan ya. Biasanya kan kalau global itu made in nya China ya, kalau ini made in nya Japan. Dan yang ini tipe ini harusnya ada di Japan saja belinya ya. Kalau beli seperti ini ya dapatnya ya seperti ini, karena second biasanya susah. Kalau kita beli langsung itu pasti harganya mahal ya, kalau beli langsung maksudnya yang baru. Kalau ini kan second lewat perantara, lewat apa itu, importir seperti itu ya, karena second. Oke, dan jamnya ini tergolong lumayan ya, ringan, karena untuk ini kan sudah pakai krep ya, jadi agak berat daripada yang full resin atau ini ya, seperti ini ringan, ini agak berat, tapi tidak berat banget, beda dengan G-Shock saya yang sebelumnya ya, itu berat. Oke, gimana menurut kalian, cakep ya kita. Oh iya, tadi fungsi auto lag nya kita hidupin coba. Oh, ada bunyi tit, berarti hidup ini ya. Nah, enggak hidup ya, apa karena ada cahaya? Kita coba aja. Kok mati? Bentar, apakah tadi hidup ya mungkin. Oke, gini masih mati ya. Kita bandingkan dengan ini. Oh, ini hidup, kok masih mati ya. Mati. Iya, kok mati ya. Gimana ini auto lag-nya ya? Caranya bilang sih ini auto lag-nya ini enggak ada jam-jamnya ya. Kalau ini kan berapa jam, kalau nggak dipakai itu mati sendiri. Ini harusnya hidup terus, ini malah nggak hidup. Coba tamatin lampunya ya, barangkali pengaruh lampu hidup, mungkin ada sensornya. Oke, ini sudah mati. Apakah hidup? Udah hidup ya. Coba kita pencet lagi deh. Oke. Oh, bisa. Oh iya, bisa ya. Sip. Wih. Dan lampunya ketika hidup seperti ini ya, dalam kegelapan. Jadi kelihatan semua antara analog dan digital. Oke, beda dengan ini. Kalau ini karena warna digitalnya hitam, jadi nggak kelihatan, gelap ya, hanya kelihatan analognya. Tapi asli keren sih, cakep ini. Oke, kerenan mana guys? Oke, seperti itu ya. Apalagi yang belum saya bahas ya.
Ini jam kecil-kecil, dan ini Casio bukan G-Shock, tapi fiturnya melimpah ya, bisa dibilang lengkap. Ada reseptor nangkap sinyal, kemudian baterainya cas atau solar, kemudian nyimpen data atau telememo atau data bank biasanya sebutannya, kemudian auto lag bisa. Ini melebihi apa ya, G-Shock menurut saya ya. Dan ini bahannya juga stainless. Jos ini. Ini saya belum paham untuk ininya ya. Buat mindah jam dan hari tanggal, ini tinggal ini pencet ini ya. Ini bulan 4 tanggal 16, terus ini Sunday. Kok nggak sesuai ya? Ini harusnya Thursday ya. Mungkin tahunya kali. Kok kakak off. Ini radio kontrolnya ini ya kayaknya. Kita rubah. Mana ya pengaturan tanggal ya? 24 jam betul. Ini mungkin. Salah tadi, ini jadi alah kelewat, maaf. Ini coba sampai ini harusnya 26 ya, 2026. Ini belum diatur dia ternyata untuk tahunnya. Harusnya seperti ini. Ya, ini baru Tuesday ya. Untuk tahunnya ternyata pemilik sebelumnya belum mengatur ya, jadi harinya keliru. Dan ini bisa sampai tahun 2099 untuk settingan tanggal digitalnya ya, tanggal, bulan, dan tahun. Beda dengan yang ini hanya sampai 2039 memorinya ya. Oke, mungkin cukup sekian ya teman-teman. Terima kasih sudah menonton channel-channelan. Sampai bertemu lagi. Bye bye.